Ministru Juventude no Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hamutuk ho Embaixadór Koreia iha Timor-Leste, hala'o vizita ba konstrusaun Sentru Treinamentu Juveníl iha Becora. Atividade vizita ne'e realiza iha kinta-feira loron 13 fulan Jullu tinan ne'e iha Sentru Treinamentu Juveníl Becora. Ministru Nélio Isaac hatutan, kooperasaun governu Timor-Leste ho povu Koreia hakarak ajuda hodi dezenvolve desportiva iha rai-laran, liuliu ba joven sira atu pratika desportu. Kuandu ne'ebé hakarak pratika. Ne'ebé ita iha ona, ha'u bele dehan katak ho projetu sira konklui, ita iha ona infraestrutura báziku ne'ebé ita atu konsentra ita-nia atleta sira hodi haree ba prestasaun ne'ebé boot ne'ebé sei mai. Ne'ebé dala ida tan, ha'u hamutuk ho imi, ho povu sira, agradese ba governu Koreia, liuhusi embaixadór, tanba sira intensaun ne'ebé di'ak. Projetu Koreia halo la'ós mak de'it Becora. Ita iha projetu tolu tan, ida iha Kampung Bintang, ida iha Kampung Alor, ho tan ida iha Comoro. Imi haree daudaun agora andamentu husi projetu la'o hela. Projetu sira Becora ne'e, tuir estimasaun, sei hotu iha marsu 2004, 2024, portantu tinan oin marsu, projetu sira konklui. Depois, Kampung Bintang, tempu besik, mais ou menus fulan ida rua tan, bele konklui, ita bele utiliza ba atividade desportiva sira. Portantu, ida-ne'e maka hakarak hatete ba ita-boot sira. Além de mós, iha durante ita-nia mandatu, ita-boot haree katak iha liuliu atribuisaun rai ba Estádiu Munisipál Dili, liuliu ke federasaun futebol. Estádiu Munisipál Dili iha ninia dezenvolvimentu diferensa uitoan ho ida-ne'e. Ida-ne'e totalmente povu Koreia mak fó ba ita, ajuda ita ba situasaun ida-ne'e. Estádiu Dili ita iha ona komunikasaun, konkordánsia ita ona ho FIFA. Portantu, governu prepara Estádiu Munisipál Dili, finansiamentus ba Estádiu Munisipál, ne'ebé sei halo renovasaun ba standar nian ne'e, FIFA mak sei finansia. I governu sei akompaña nafatin prosesu ida-ne'e. Agora, depende hela kona-ba Federasaun Futeból ninia progresu, ninia loos progresu, ninia hanoin, mas mak atu komunika lalais atu ita bele hahú daudaun projetu Estádiu Munisipál Dili, ninia renovasaun ba standar internasionál ne'e, bele hahú iha tinan oin. Konforme buat ne'ebé ha'u hetan husi FIFA katak sira bele start iha fulan oin. Antes ne'e husi parte federasaun atu komunika ho FIFA atu halo, sei atribuisaun rai husi be Ministériu Justisa. Husi parte esforsu governu. Ba rai la iha problemas. Ba rai ne'e governu hakarak duni iha Timor ne'e tinan 21 ona. Ita dehan katak falta tan tinan hira ita konklui ona, tinan ne'ebé uluk Indonézia invade ita, 24 tahun. Maibé ita seidauk iha estádiu standar internasionál de'it. Tanba ne'e maka ho komunikasaun ne'ebé ho FIFA, ita sei iha duni, liuliu ba Estádiu Munisipál Dili, ita sei renova nia, ita sei modifika estádiu ne'e ba estádiu internasionál. Para depois ita haree tan oportunidades ba fatin seluk, liuliu karik Dili ne'e sei iha espasu, sei iha espasu ita sei halo tan, maibé sei la espasu la natoon karik ita utiliza daudaun atividade sira agora KOICA, ou seja, governu Koreia fó hela ne'e, para ita bele haree tan fatin balu ne'ebé iha munisípiu ita atu dezenvolve tan estádiu. Oinsá projetu konstrusaun ba estádiu ba arkiteturasaun ne'ebé ka? To'o agora ha'u seidauk hetan relatórius kona-ba ida-ne'e. Maibé ha'u hatene katak na'in ba projetus ne'e mate tiha ona, tantu sei iha difikuldade atu ita haree. Maibé iha kompañias balu ne'ebé mak komesa iha intensaun hakarak halo ba oin, ha'u seidauk bele promete ba ita-boot sira katak oinsá mak atu rezolve problema ne'e, maibé ita tenke rezolve. Tanba ne'e maka iha tempu besik depois de programa governu nian hetan ona apresiasaun iha Parlamentu Nasionál, ita komesa haree fali took kona-ba problema ne'ebé mak atu rezolve. Durante ita mandatu ita garante? Ha'u sente katak garante tenke hasil. Durante mandatu, ko estádiu mandatu tenke konklui. Agora problema ha'u dehan katak ita-nia empreza ne'ebé tangani ba be estádiu ne'e, bele iha seriedade atu konklui be sira estádiu ne'e ka lae. Ha'u hanoin katak desde inísiu kedas wainhira kuandu ha'u sei iha Sekretáriu Estadu Juventude Desportu, ha'u ko'alia ho kompañias, kompañias ida la mampu, troka fali ba kompañias ida la mampu, hanesan de'it. Ita labele kontinua hanesan de'it. Karik ita-boot sei iha, durante ita-boot nia mandatu, ita haree kapasidade ita-nia kompañia lokál labele eziste, tanba ita servisu, no? Karik ita sei entrega ba kompañia internasionál sira? Não, ita primeiru ita fó konfiansa nafatin ba ita-nia kompañia lokál sira atu kontribui sira-nia servisu hodi lori nasaun ne'e ba oin. Se fosse to'o tempu nafatin, ita fó nafatin mak la iha duni oportunidade, la iha duni responsabilidade atu konklui projetu ne'ebé estádiu ne'e fó ba sira, signifika katak ita tenke buka alternativa sira. Ne'e maka hein hela tempu ba stadion, ita-boot ko'alia espesialmente ba Manatuto, ha'u hanoin katak tempu besik ne'e, ha'u sei tuur fali, haree fali, haree fali took problema sira, vantajen ou dezvantajen, halo nu'usá, para bele kontinua projetu ne'e ka, ou ita atu modifika estádiu ne'e ba buat saida. Oinsá kampu multiuzu ne'ebé ke ami iha Taibesi ne'ebá. Taibesi. Prosesu. Oke, iha Taibesi mós problema hotu, hotu. Projetu ne'e ita asina kontratu ho kompañia ne'ebá, mas fila fali ba kompañia lokál, ita-nia kompañia sira timoroan sira mak seidauk iha responsabilidade oinsá mak atu finaliza buat ne'ebé mak governu fó ba. I ha'u hetan ona, seidauk bá vizita fatin ne'e, maibé hetan relatóriu balu ona kona-ba asuntu ne'e. Ekipa governu ninian hamutuk ho Ministériu Obras Públikas iha ADN, sei bá halo fali levantamentus para ita bá haree took atu kontinua nafatin ka ita halo fali prosesu retender foun ba projetu. Ita-boot nia programa tratamentu ba 120 dias ba. Ita-boot nia programa ministériu ne'ebá iha 100 dias, 120 dias. Ha'u la iha programa espesífiku ba 100 dias nian, mas ha'u fiar katak problema tea saida de'it maka ita enfrenta iha área juventude, arte, kultura ho desportu. Buat balu ita labele halo kedas hotu iha tinan ida-ne'e, tanba ita mai iha meiu de fulan, maibé ita bele konklui ona esperansa atu sira bele hetan fiar iha 2024. Enkuantu hafoin hala'o vizita, Embaixadór Koreia iha Timor-Leste, Shin Man Taek informa, progresu konstrusaun ba sentru ne'e atinje ona pursentu 34, no projetu refere tenke finaliza iha fulan Marsu tinan 2024, tuir kontratu ne'ebé asina ona. Governu Koreia agradese tebes tanba fó ona oportunidade ba governu Koreia hodi kontribui ba dezenvolvimentu desportu Timor-Leste nian. 34% ninia progresu ne'e la'o tiha ona 34%. Maibé kompañia garante katak nia bele finaliza tuir data ne'ebé mak akordu ne'ebé mak. 계약된 대로 지금 회사에서 그 3월까지 끝날 수 있는지. 지금 한 2, 3% 정도 좀 delay 되고 있는데, 그것은 정상적으로 완공하기 위해서 더 속도를 낼 예정입니다. Entaun, iha delay iha 2, 3%, maibé sira hatete katak sei remata tuir kontratu ne'ebé asina ona, ne'ebé ita hatene tinan oin Marsu sira sei remata. 최대한 그 공기에 맞추도록 노력을 하겠습니다. I ha'u mós sei halo esforsu para oinsá servisu hamutuk para sira bele halo servisu ne'e tuir kontratu ne'ebé sira lepra. 그래서 완성하기 위해서는 한국 사업과 동티모르 사업이 결합이 되어 있기 때문에 긴밀한 협력이 필요합니다. Tanba agora daudaun iha mós konstrusaun, manajemen sira husi Koreia mós servisu hamutuk ho kompañia Timor-Leste, entaun ha'u fiar sira sei iha kooperasaun ne'ebé di'ak tebes, ajuda malu para oinsá ita bele aselera, ita bele halo projetu ne'e la'o di'ak. 우선 그 장관님 취임 후에 첫 외부 일정을 이쪽으로 온 게 대해서 감사드립니다. Tanba ne'e ha'u agradese tebes ba señór ministru ninia vizita ba terrenu ida-ne'e, nia hili hanesan primeiru ne'ebé agradese tebes tanba ida-ne'e hatudu ninia interese boot ba iha projetu ne'e. 그만큼 이 사업이 중요하다고 생각하시기 때문에 한국 정부에서는 최선을 다해서 좋은 사업이 될 수 있도록 노력을 하겠습니다. Tanba ha'u fiar señór ministru hanoin katak projetu ida-ne'e nia Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.